channel leba kak mara gangda kak mara chakot rang club naharol among isu kak mara kungi SSG group mariga loina na khunggangi ahalaman imandon ichinaw pa punong pulaga ngasi koi kendal gi lili machapagi thawangjari maramdi haukiba megi tang ahumda manipura ikhang khangawdana khogi maitaiga kuki kuthongabadagi awana tagiba asiana thokiba thodo si jamna nungaitaba thodongni maramaduna ngasi akhoi mayamna kendal gi lili chapasi mamang chatta manipura inga chikna khoi sinaw mayam leminaramba adu khang khangawdana maira hawalukadagi kuthongnakiba punamasi akhoi hajaningmadi hanagumna haujisu amukamu hanagi thodo hanjale haraga lemineba khoi sinaw punamasi hanai dumana inga chikna mara tapna himinasi adugi damakta ngasi handaki thokiba thodosida leikidraba laiwoi sinaw mayama sina jawkiba yam jawri awana damnangraba masi yamna nungaitaba thodongni adumaraba kuthok aduda leikidraba mayamgi damakta akhoina mokhogi atma aduna isong phamna inga chikna leroni damakta ngasi akhoi mayam pulle haraga minute anitang akhoi isogi phamda thawni jasi 어째 버리네 거. 그럼 저도는. 이거 저기 거. 하우로 아니나 좀 하지. mayam horosi kongsalasi mayam punama ngasi khoi khunda imai ben mayama isnaw mayam mama ngasi akhoi lili chatpa hore haji lekidaba mayam gi thawaina ison phamda mapu magem phamda hingi chinyo le dami damakta haji akhoi mayam ma lili chatpa hore nang je lokto china 누가 햄 방아 아리 시가 로이 짱 mang oning kakalo mayam kakalo Nene. mayam kakapiro mang khoi te moi khitang tam chasi maningi mi che khitang
ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯤꯂꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯌꯥꯏ ꯌꯧꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯥꯏꯕꯤꯔꯤꯁꯤ ꯁꯤꯖꯤꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯦꯁꯤꯗꯦꯟ ꯑꯃꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯦꯃꯦ ꯃꯤꯔꯥꯕꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯃꯥꯡꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯂꯩ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯃꯤ 10 ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯍꯜꯂꯨꯔꯕ ꯏꯃꯥꯏꯕꯦ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯣꯛꯅ ꯃꯤꯠꯀꯤ ꯄꯤꯔꯥꯡꯒ ꯂꯣꯏꯅꯔꯗꯅ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯂꯤꯂꯤ ꯆꯠꯂꯤ ꯀꯥꯔꯦꯟꯁꯨ ꯂꯩꯇꯕꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯁꯨꯝ ꯏꯃꯥꯏꯕꯦꯟ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯂꯩꯀꯣ ꯏꯇꯩꯃ ꯌꯦꯡꯉꯨ cái này chiaปูnó khút tầm hít tàn ở đây làm gì khi tới ngoài tới mẹ em gì ông tâm đấm cho luôn xoay sẽ làm gì kita ngoài tầm ý dùng ꯃꯌꯥꯝ ꯇꯝ ꯅꯪ ꯀꯨꯝꯕ ꯀꯣꯗꯥꯏ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯈꯤꯇꯪ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯝꯅꯤ
namang di jong biang salito sige lili si sige 좀 loisanjare nga sige to koi mam